Sixakwe ngabanamandla ezikonzweni, emisebenzini sixakwe ngabanamandla emisebenzini, eburhulumenteni ngabanamandla baxakile eburhulumenteni. Sifuna ukuthi kuwe, qhuba ngoku, qhuba ngoku, usenawo amandla, kodwa aha, amandla wona awangunaphakade. Amadoda ayesemandleni kunzima uwafumana nangefowuni. Xa uyifowunela aphelile amandla ngawo afowunayo ngoku. Kwakunzima noyibuza impilo uba emfundini kunjani ngempilo, awunakuyifumana. Noba ibonile uba ubuyifowunele, soze ibuyele kuwe, isemandleni. Aphela amandla namhlanje, iba yiyo ekukhangelayo ngoba amandla aphelile. Mfondini, azawuphela amandla.